fait c'est sucré, c'est onctueux. Voilà, moi j'aime bien ce côté-là des soupes. On est le soir, on a une grosse journée. Le côté un peu reconstituant, réconfortant, enveloppant, ça c'est vraiment chouette. Et vraiment par cette saison, on a envie de ça. Donc on rajoute le panais. Si on en a, si vous en avez pas, vous n'en mettez pas. Ou alors vous pouvez mettre des carottes. Souvent on me dit j'ai pas ci, j'ai pas ça. Oui, ça a ce goût de carotte, mais un petit peu de merveille aussi. C'est un petit peu plus subtil que ça. Le pignon, hop, une poêle bien chaude. Attention, hein, allez pas étendre le linge pendant que vous faites dorer les pignons parce que ça part vite. Hein. Il faut vraiment avoir le nez dessus, comme on dit. La même poêle, on évite de faire 4 tonnes de vaisselle bien chaude là aussi. Vous mettez aussi, oui, 4 tonnes de vaisselle. Non, vous mettez vos petits lardons, vous les faites revenir évidemment, et après sur un papier absorbant, vous allez absorber l'excédent de gras. Je vais mixer